Бип парадный бутомондан. Бутомондан келенде эшик удобно орнатылган. Эшик шундай очылады. Эшикте нима фарк бар дейтканларга, агар парадны бу томонга бўлса, лестница бу томонга бўлса, бу томондан келинатган бўлса, ҳар марта кип мана бундай очиб кириш ноқулай. Шунинг учун лиф бу томондан очиб кириш удобно. Қулай кириб чиқиш квартирага. Эшикни очдик, кирдик. Кирган вақтимизда выключатель ручка томонга бўлиш керак. Бу томонга бўлиш керак. Бу ер дизайнер проекти бўлгани учун бу томонда. Bu tomonda noqulay, no, zakazchi shuni xohlagan, shkaf bu tomonda noqulay deb bu tomonga o'tkazgan. Mana bu yerda domofon, domofon tizimi, Sankt-Peterburg, Petrogradsk rayon, 2 komnatli kvartira, площади 90 kvadratni metr, pol bitta o'rinda bo'lgan, bitta o'rinda bir plitka, koridor Koridordan boshlaymiz. Stena, patolog, hammer, podpokraska. Kirgandan bu yerda stroyni shkaf, stenani ochgandan ichida datchik dvizheniyasi bor, svet yonadi. Shkaf, shkafni ichida bu yerda elektroshit. Bir nechta avtomat, ikki kontrga bo'lingan shkaf, ichida elektroshit. Zerkala bilan oynasi. Bu yerga o'tamiz. Bu yerda kuxni, arm mebelchiklari sabab bilan o'rnatilgan yo'q hali. Bu yerdan vikluchatel o'chirib yoqiladi bu yerdan. Bu svet. Bu yerda vikluchatellar ko'p, podrobno tushuntirib o'tayman. Bu yerda stanishnitsa kuxni bo'ladi. Bu yerda svet bitta vikluchateldan o'chiradi, yonadi. Ikkinchi vikluchatel opshiga javob beradi. Opshi koridordikka o'chirdim, yoqdim. Svetni yoqdim, bu komnataga kirishim kerak. Bu komnataga kirishdan oldin bu tomonni o'chiraman. Qorong'iga yurilmaydi, o'chiraman svetni. Bu xonaga kirib ketaman. Yoki bu xonadan chiqdim, svetni yoqaman. Kuxnyaga keldim. Kuxnyaga keldim, bu yerdan o'chirishim mumkin svetni, o'chirdim. Bu svet oddelni aytib o'tdim. Bu yerda biro biladi, biroga oddelni svet, biro pod zakaz, biro yo'q, shuning uchun hali qo'yilmagan. Bu yerda rozetka Bu yerda oddelni bitta rozetka. Так, bu yerda stroyni shkaf bo'ladi. Shkafni ichida pastda rozetka, dvoynoy. Dvoynoy rozetka. Bu yerda dinarli rozetka. Aytganimdek, bu yer shkafni ichiga qoladi. Pol, kuxnya, koridor, kafel, keramogranit. Koridor bu zona, plošad, laminat bitta o'rinda bo'lgan. Bir kolonna Вентиляционный шахта колонна. Тегалар ёпиштирилган, хамер под покраска. Кирди ёқилди, фақат бу томондан у томон кухня бўлади, кирган киши сразу кухняга кирмайди. Бу томондан ўтади, бу томондан келган вақти светни ўчириб, бу томонни ёқиб, пример бу хонага кириш керак. Ўчириб, бу хонага кириб кетади. Ёки бу хонадан чиққандан кейин ўчириб ёқиши мумкин. Двойной, тройной, четверной даже переключателлар бор бу ерда. Қийшаймаймиз, оғзимизни очмаймиз-да, эътибор бериб, диққат билан қараймиз. Бу ерда выключатель, бу выключатель вентиляторга жавоб беради. Шумит қиляпти, вентилятор ишлади, вентилятор ўшди. Потолокка светлар, точечный свет. Строенный светлар потолокни ичига қўйди. Мана бу ерда эътибор берамиз. Эшик, эшик подпокраска, тиягалар ёпиштирилган эшик орқали. Чист ёғочдан эшик. Даже плинтус ҳам ёпиштирилган эшикка. Ремонтда ҳама нарса Ремонтни нима учун дизайнер проект бўлади? Дизайнер проект бўладики, бошидан ҳама нарсани, ремонт бошланишидан ҳама нарсани фантазия қилиб, дизайнер чизиб, точини-точини қилиб бериш керак. Кўп педораз дизайнерлар бор, чизган объектга тўғри келмайди.
Agar bitta firma qilsa, shu zakazchik bir firmaga qildirsa, dizayner ham, qiladigan master ham hammasi bitta bo'lsa, bu normalni bo'ladi. Dizaynerni yoqdan, masterni yoqdan qilsa, xuyovi bo'ladi. Bu eshikda ham shunday magnitni zamok, tiyaga roni idealni qo'yilgan, plintus ham eshikka yopishtirilgan. Одинарная розетка, ТВ-розетка, интернет-розетка, 220 вольт, 220 вольт розетка. Олдынгы видеоларымда айтып өткөнмүн, интернет Wi-Fi болот, телевизионны кабель болмайт дегеним. Бул жерде дизайнер керек шунака, ТВ кабель, интернет алоода-алоода койдурду. Wi-Fi болот, Wi-Fi'дан ташкары эм бир жерде койдурду. Бул жерде балконго чыккан арка, арка шпаглёвка, краска бөгөн. Бу жерде выключатор факат шуңа жооп берет, бу светке жооп берет. Бу көтөрүлүп түшүрөт. Так. Свет пасыда, бу жерде стол болот, бу жерде радиатор тагынан уланган. Бу эшикте эм худду шундай. Тияга өткөн, плинтус эшиктен өткөн современный бу. Одинарная розетка, переключатель байты өткөндөй. Бу жерде кондиционер. Суукка ысык кылады, ысыкка суук кылады. Мебельчиктер успет кылмаганлыгы үчүн полны түгөтүлмөгөн халатта алыпбыз. Биз ишибизди түгөтөйбүз. Мебельчиктер халы яна иштейди. Бу жерде коридор. Коридор сразу туалет, ванна, эки комнатный квартира. İkta sanuzeli bor. Tuvalet, vanna, duşovoy kabinası ikta. Kirgandan tuvalet, duşovoy kabina. Bir yerde spalni, içinde addelni özü korsanız. Addelni, tuvalet, duş, addelni. Bu tamamda gastelni. Tak, hozir kuramız. Kirdik, kirgandan birinci ukulçatın patsvetka. Birinci выключатель подсветка, ikinci выключатель общая светка, ikkita выключатель, üçüncü выключатель вентилятордаки. Вентилятор яна шунака, влажность болгон вакыт, жоголгон халатта влажность болгон вакыт ишлейт автоматик, автомат өзү өчөдү. Янып өчөдү автомат өзү. Бул жерде выключатель төрт ручка таманда. Bu arada ünitas installasyonu ornatılgan. Garşok'ta özü kelgen yokalı installasyonu ornatılgan bir yerde. Bir yerde gigiyeniçiski duş. Tuvaletten kendin tuvalet kılışka boşluk. Gigiyeniçiski duş. Şilav olanadı, bölümün uçanadı gigiyeniçiski duş bir yerde. Pezman. Tak, pol. Kafel, keramogranit. Bu tamam patpak raska. Da patalog emas. Tepasi patalog. Kök rangda kraska bu. Svechna tochna svet. Yaxshi svetilnikda. Bu yerda nisha, rakvina, smesitel. Bu yerda rozetka, fen, vologostoyka. Fen soch quritadigan har xil narsa ulash mumkin. Bu yerda zerkalo, sensorni. Yonalı öçadı. Çap tomonda etvor biraz. Hamişe çap tomonda ısık su, ön tomonda soğuk su. Nima üçün ön tomonda hamişe soğuk su biladı. Birinci açıratta ısık su kelimesi soğuk su. Sırazı ön kol bilen ön tomon açılar. Dışarıcın soğuk su ön tomonda koyuladı. Bir deyem kalonla platinsa su şekil. Eşigimiz oqlandı, içinden zaşortası var, yopuladı. Polada turlu pol, plintus 20 santimetre enli plintustan. Bu yerde turlu pol datçik, bir yerde 220 volt rozetka. Turlu pol datçikten dizaynı zakazçik şunaqa. Bunun toplu polu pastanını bir metrede yok ki bana bir aslanmadan ömletemem. Her martta toplu polu ledrofka koyuşken bana bütün dönmeyen rakim durup
koyuş ne doğdu? Yaşar için ben tek para koyamam. Bana bunaka yolda koyamam. Kızlı toyla da baktı. Bir metre, bir yarım metre rastlayan da koymam. Koydu. Bu designer projekten böyle. Nina aşıkası değil mi? Bizde ne var? Bu tamamı pakraska, pakraska. Bu tamamı kırstansı. Patalık, kök, kök svetti. İmini, bana şu tek tabi olsun hoplandı santexnikanı. Bunlar daha çıktı ki, eğer yerde su bozsa, yerde su bozsa, sırası işlep getirdi daha çık, uçuradı. Çöpçük, kollektörün sistemi, polipropilenden böyle. Bu yerde stroyunu şıkak bedadı, bana şu joyda. Ha, naliçlik kip tükürgen, bana şu yerden patistoyu, bu yerde şıkak bedadı. Bu tamam, rakvinan tayga, en mühimi. Platesi ilip koyatken yeri bu. Bir nişan, bu ayıp ötken de datçik, tagda rozetka bu. Bir de dışarı kabine, dışarı kabine de dışarı kabine, dışarı kabine de stekla. Stekla удобно. Çıralı fakat yumurlarından ki su doğru kalan ştobanın nevi gitme. Polna kerama granit bir de nişe iskustrenin kramı pol kararı patsvetka bir de uğurlar 45 gradis takılgen bu tamamdan nişe Düşövü leke İskustrenli kamında Polka bir yerde Nişe bir yerde nama koyardı Zakasçıka boğulup Ukulan butonunda su trap Bir hareket aldı Savrumeyni simisiydi Birinci sanuzel belli Spanya Sanuzeli var Bu yerde bana bula şikaf, mustur bana bu nasırlarga yetibar vermeniz, şuna kapalı jene böldü. Spalnik ekranımız, spalnik ekranı svetli butonundu uçuramız, kırgenden svetli yokamız, svetli yokamız. Pol, parketli doska, stena, 2,5 metre balanlıkta bırkılık ekranızda, patalok bile, Tepe bir kılge. Tiyage yapıştırılgın. Amir patpa kraska. Molding patoloçini plintus. 2-3 riyad. Tiyage plintus şiroki. Bu tarafta sanuzel. Bu tarafta stroyenli şikaf. Şikafların haması da içide svetörün atılgın. Oçkan vakti yonada. Dakınsa sabırat kılgın yok ola. Okuru geçe. Bir de şikaf. Bunu videoya gelsebilirdi, ne masaklardı, ne makaladı. Tak. Bir yerde, adinarma rozetka, iktalik rozetka, iktalik rozetka, radyatör, atapliğine, haması stenanın içinden gelen turbaları, rehaus bulan ulanıyor. Bu tamamda, stiklonlu, razıcına, kitayski, yuratken eşik, tepası da, karnizmin nişe. Bir yerde parva tuşağıdı, spalını bölgenden kere halkı ilişkilişi mümkün yok ilgen turadı. Tuşun ağla. Tak, eşit butonunda, bir yerde divan bölgenden, spalını bölgenden kere, bir yerde yeri hotun yotadı. Zakas çıkı, maladoy sene, yoş yeri hotun. Yeri marimçi butonunda yotadı. Yeri butonunda yotadı, kırdı, svetli yoktu, divanda yotuptu. Bir yerde takıda turma bölgenden. Bitti vükülçatın opşi svetli uçurup bu bittani okup koyuşu mümkün. Kitabı okuşu mümkün, yok televizör koyuşu mümkün. Bu tamamda televizör bölgede. Televizör koyuşu mümkün, yok koyuşu. Ama svetli uçursa televizör közde olabilir. Şunun için bunu yok koyuşu mümkün. Yonadı uçardı. İyi opşi svetli yerden yoktu. Yokken halatı da turup borup uçurmasından bir yerden uçuruşu mümkün. Bu tamamı da hotun yatağı. Bir yerden telefon, rozetka var, telefon zaryatka koyuşu mümkün.
Bir adamın op svetli ölçülüp yakış mümkün. Bu adlının hotmega svet. Adarşı bir atışı mümkün olmaz. Butamonda yeri yatağı. Butamonda hotmega yatağı. Aloha da bir yerde sanuzel. Sanuzel ekranımız. Kırganın ikte uyguluşunu bittası. Aloha da svet. İkincisi pat svetkanı. Bu ventilasyonu. Ventilasyon yok hal, proverke kırış için lampiçke koyacağımız. Eşik. Çizdi yokuştan, kaçtığında eşik. Stena, butonun patra kraska bölüm. Patolog, gipsokarton, of kraska bölüm. Pol, laminat bulan bitta uğrunda, keramogranit, kafet. 1.20 balandlikte butonun kafet, şkaf rakvina, osma şkaf rakvina, bir yerde ikta rozetka, bir yerde zirkala, sensörünü bir yerde soğatı var, soğatını gözaltıp duradı, sensörünü yonadı, uçadı. Bir de instalasyon unitaz, ok knopkası, dekoratifi, gebarit. Ben ok dekor unitazın üstüge çıkıp görsedim pastayanını. İnstalasyonun üstüge çıkıp müstahkandırını görsedim. Mali bu kvarterege görsedim, boşka kvarterelerde abizatörün üstüge çıkıp görsedim. O yorum sağlık kırma oldu, şunun için üstüge çıkmayayım ben. Yonada gigene çizgi duş, tuvaletke oturdu. Hocatını bitkazdı, giyini çizgi düş, toprak kıldı, abizatörünü rakvini bu. Rakvini de kıldı vardı. Bitten arsa, aga tuvalet adderini bulsa, tuvalet adderini bulsa, tuvaletka giyini çizgi düş bulsa, yolu da abizatörünü rakvini buluş gerek. Buluş gerek ve şart. Aga rakvini bulmasa, ötra toprak kıladı, toprak kıyanı bulan, toprak kıyanı kıyılı bulan, kıyılı yumastan, sonunda büyümezden eşikte uçukarsan uçulamazdı gerek. Gidene çizgi düşmüyorsa uşa tuvalette rakvine buluş gerek. Eğer rakvine bulmasa gidene çizgi düş koyuş mümkün olmaz. Kategori çizgi. Elektri çizgi platensiyon suçutu tövbe moşkası bu bir yerde tövbe kullanan sensörünü yorulup durdu. Lograf kapılış mümkün. Tak, bir yerde duşovoy kabine. Bu videosu zakaz çıkınım adı fakat duşovoy kabinini kokladık. Vanna koklamadı. İkide duşovoy kabini. Duşovoy kabini paddan kurtarılırken bir de görüp duraktım stiklonu. Stiklonu ayıtı bıraktım. Stiklonu minus, minus tomonlar var. Minus tomonu yürüyenden ki yürüyenden ki duş kaldırılırken ki bana stiklonu suyu tomçılarını yapmaladı. Tozalaş canını tekip getirdi. Bu tamam polmuzdur. Keremagranit stena patologkaca kafe. Polar kafe. İki hılda. Bir de pat svetke nişa koyulgen. Aylanmasıga. Bir de nişa soru. Arka baka bir arkadaşım kur. İskustrumi kanında. Polkalar. Simsetil sarimenli. Dışarı istonuka. İkinci komnata ekranımız. İkinci komnata ekranımız. Kranız, kranız. Uyalmayınız, tortumayınız, kranız. Uzak vakti. Tak. Bir yerde cüda antika, cüda kızıkarlı. Pol laminat. Kvarterada laminat üstüge. Hem yerde plonka töşerden, plonka töşerden. Plonkanın omaganımızdı, savalı. Mebelçikler zaddirişke böyle yaptı. Kanakada tüpol mebelçikler doğru kep bugün. Uzak vakit montaj kılaptı. Bana bulalım mebel çıktı ki. Yarımını montaj kılıp bulalım, yarımını onu kıganıyoruz. Öşan için sinimet kıganımız yok. Biz de işimiz tutardı, biz ketemiz öşan için onu sinimet kımadık. Yıkıştırıp olmadık. Bir yerden hemen kılalımız. Bir yerden bana bu üçü astık. Kök rengi bulundu, tonlu. Bana bir yerde kompüter bulundu. İnternet, prenoy kegen, televizyonlu kegen, dvaynay rozetka. 4 talik rozetka, 4 talik rozetka, başarıda
aylanasiga kompyuter stol bo'ladi. Bu yerda savremenni radiator vodnoy, bu yerda rozetka, atkos. Diqqat bilan e'tibor beramiz. Atkos hamma yerda oq bo'ladi, bu yerda qora ajralib turadi. Podokonik iskustvenni kamin, podokonik iskustvenni kamin. Duh kamerni plastikli dereza ikki polojeniyada ikki holatda ochiladi. Bu yerda dimoxodniki provetritsa qilish uchun, havo almashish uchun ochiladi, yopiladi. Eshikka e'tibor berib qaraymiz. Eshik ko'k svetda. Bu zona ko'k svetga bo'lgani uchun eshik ham ko'k svetda. Bir ko'rganda o'zi hamma tushundi bu nimaligini. Bu yerda soqqa turadigan, pul turadigan seyf. Bu seyfga bizga do'stup yo'q, ochish kodi yo'q bizda. Seyf oldin boshqa kvartiraga, birinchi kvartirasiga o'rnatilgan bo'lgan. Shu joyda o'zroq jadnalik qildi, qiymatlik qildi. Yangi olib kelmasdan seyfni eski seyf olib keldi. Kirib yotibdi. Buni o'zi kraska qildiradimi, nima qildiradi, spetsialni qildiradi. Bu bizning ishimiz emas. Biz o'rnatdik. O'rin, ploskosti, hamma yeri cho'tki. Bu tomonda stroyni shkaf. İçide aynı çekine joyu bor. Ochgan vaqti sveti yonadi. Mana bu tomonda kiyimlar ilishi mumkin. Bu savremenni shkaf. Bu tomonni ochiladi. Bu yerda polkalari bor. Mana bu yerda ukrashenyalarni saqlaydi. Золото, бриллиант, шунақа нәрселерді. Выключатель кіргеннен жоқылды. Берді. Бітті розетка, екті выключатель. Бітті выключатель. Бұл светке жауап берді, өшіріп жоқады. Бұнысы общий өшіріп жоқады. Светла наружно, ташқарыға шығып тұрған светла, потолок ақ краска болған, бутон қара светка, бутон сері светка краска болған. Ва нихоят балконды көреміз. Бұл жерде ең қызығы балкон. Петровск проспект бер, набережный бойында. Балконнан шундай озері көрініп тұрыпты. Bir yerde arka, bir yerde выключатель, pol, etibor beramiz polga. Yok sen butonun müet, butonun müet deyip, musur düşmasını şimdi görsün sen. Polga etibor beramiz, bitta uruyun, bitta uruyun, laminat, plitka, bitta uruyunda. Stena, pappa kraska, stena kraska bugün, bir yerde üçlü bir yok kıç. Bu yerda bitta rozetka, to'pli pol. Balen. Yana datchik pastga o'rnatilgan. Shunaqa. Tak. Balkonni butomonni ko'rsatamiz. Daryo, yo'l ko'rinib turibdi. Bu tomonni oynalik aylanasiga svetilniklar to'sishni patolog gipsokarton ichiga qo'yilgan pashsha kirgan bularga e'tibor bermaymiz. Balkonda oynasi setkasi yo'q. Mana pastlarini ham ko'rsatamiz. Chiroylilikda. Zalifti bo'yida. Bo'ldi, ko'p chiroylikni ko'rsatish ham bo'lmaydi. Bu yerda setkasi yo'q, pashsha kirgan bu yerga. Mana svetlarni oldiga pashsha turibdi. Mana bu yerda setkasi bo'lsa, zakazchikka aytamiz, setka bo'lsa, pashsha kirmaydi, bo'lmasa pashsha bosib ketadi. Remont bir tin bo'ladi. Balkonda
oynaları almışken, oynaları kendi almışken, bunları almışmadan fakat oçulardıkken kısmı almışken. İkide palajeniyada oçulardı. Oynaları dvaynoy, iki kabahat. Kvartiranın birine bir, bunu aklım yetkeni çıkıyorsa atıp çıktım. Remontu boşlaştan oldum, designer proyekt, tekniçiski, hemen arzası böyle iş gerek. Hemen arzası gelişebilen halaptı birader. Klavetken master'ı yok master'ı mümkün. Ben bunu soruyorum bir neçte. Eşikli içki arada ölçülüşü, bana o datçıklarda paskı örnatış, zakasçıklarda hamasıyım razı olmadı. Abakılıkken abarıp tepe gediyse, sıralı razı olmadı, tepeye koydurardı. Abakılık bana bunu paskı koydurken köz attım. İnkayet kılış gerek, doğru kemaydı. Doğru remont kılış gerek, nadirin remont kılış gerek, hemen arzanı boşadan öyle kılış gerek. Remont da şu muhum. Keyingi kvartiralarda bundan önce aşırı okup körsatışka hareket kılama. Sizler bilen ben Cuman Azar Fakber buldum. Keyingi videolarını görüşkence. Rahmat.